Permisi. Iya Bu, selamat siang. Selamat siang Bu. Saya Ramauda, apoteker yang bertugas di sini. Ada yang bisa saya bantu Bu? Saya udah batuk Kak, udah 3 hari. Dan saya mau beli obat di sini. Batuknya berdahak atau enggak? Berdahak kayaknya Kak. Oh, Ibu mau minum obat yang tablet atau yang sirup? Sirup aja deh. Yang sirup. Nah, sebentar ya Bu, saya ambilkan. Tapi yang harga murah aja ya. Ini Bu obat Bisolfon, diminum 3 kali 10 mili 1 hari. Ada takarannya Bu di dalam. Oh, ada takarannya, berarti tinggal dituangin takarannya. Nanti kalau Ibu ada gatal-gatal, terus mual, Ibu hentikan, itu berarti nggak cocok obatnya. Terus Ibu hindari makanan yang mengandung minyak, terus pemicunya yang air dingin, atau kena pakai ini Bu. Saus. Harganya 23.000, bayarnya di kasir. Jadi obatnya ambil di sini. Dari keterangan yang saya beritahu, apakah Ibu sudah mengerti? Sudah, terima kasih. Semoga lekas sembuh ya Bu. Saya bayar dulu baru saya ambil. Terima kasih ya. Ini sih Kak